Ond da ni dechrau yma yn y gegin efo Lisa. Sut ti, Lisa? Ti'n iawn? Fi'n iawn, diolch yn fawr. Da iawn. A da ni'n mynd i fod yn neud quiche, yndydyn? Quiche efo Q. Ie. Dwi'n licio sgwennu quiche. Quiche am y rang. Merengue Quiche. Ta waith. Lle da ni'n dechrau? Wel, mae cwbl o wahanol prosesau dy fi fynd trwyddi. O'n i'n meddwl wneud quiche yn go rhwydd, tan bod ti'n trio wneud e mewn 6 neu 7 munud. Ond, ni'n mynd i drio. Dim pwysau. Na, dim pwysau o gwbl. So mewn fan hyn, fi'n mynd i wneud y toes. Toes arferol, plawd plaen, fi wedi defnyddio 250 gram, a wedyn hanner hwnna, sef 125 o fenyn. Fi wedi defnyddio menyn go iawn, a fi wedi defnyddio menyn hallt. A falle dyna ni fod i dechrau'r proses yma o flaen llaw, ond dyma ni off. A fi'n defnyddio fforc gyda. Gylliad i dorri'n darnau bach, a wedyn, gallen nhw oeri tyma bach cyn... gallen nhw i dwymo tyma bach cyn dod i nhw mewn yn y blawd, a wedyn, i dorri nhw mor fan y gallwch chi, a rhwbo fe mewn rhwng y bysedd. Defnyddio blaen y bysedd. Na, mae quiche yn cael lot o sylw y dyddiau yma yn arwain at y coroni. Mae'n un o'r reseitiau, mae'r brenin wedi dewis fel un o'r reseitiau. Ond mi oedd i dewis, neu? Fi'n credu tawed, dyna beth dwi'n deall. Ond dwi'n i ddim yn gwneud yr cyfuniad yna heddi. Fi'n credu nath ei ddewis sbigonglis, ffa, sef y brod bîn, a tarragon, sy'n eitha anghyffredin fel tri peth dy gilydd. Fi'n meddwl am tarragon yn yma gyda ciwiar, nid gyda llysiau. Ond mae wedi dewis un llysieuol, a ni'n mynd i wneud un llysieuol heddi. Fi'n gallu tymlo'r menyn, mae'n dechrau mynd rhwng yn fysedd. Na, beth sy'n gwneud am quiche, cofia, ti'n modd i ddweud? Mae'r peth elfennol gyda ti, ond wedyn ti'n gallu rhoi unrhyw beth ti moyn yn y llenwad. Yn bendant, unrhyw beth chi moyn. Fi'n mynd i un wy nawr, un wy mawr gyda yr 500, a falle fydd angen tymu bach o lath, neu bach o ddŵr o'r, mewn lan i chi. Mae hwn fan hyn, oherwydd bod y menyn yn eitha o'r ac yn anodd i gymysgu mewn, yn eitha bras gyda fi. Chi moyn fel brwsio'n bara i fod yn hollol onest. Ond, os o dyw e'n bras, mae fwy o rough puff. Mae hwnna wedyn yn creu pastry bach eitha... fel dyn ni'n cael fel puff, fel puff pastry, mae'n codi eitha da. Rough puff. Rough puff. Dwi ddim cweit yn puff, ond mae fe ar y ffordd. So, ti'n mynd bach o lath mewn fyna gyda fe. A ni'n mynd i just cyfuno'r cyfan wedyn. Fi'n dod i yn fysedd fel cranc, a fi just yn cyfuno'r cyfan fel hyn. Os ydych chi yn gwasgu gormod, mae'n tueddol o ddod ar top at ei gilydd cyn bod yr blawd yn y gwylod yn mynd mewn i'r Hwna'n tip da fanna, ti we? A os chi'n cadw fynd fel yna, mae'n dod, wir i chi, mae fel peiriant, mae'n dod o fe i gyd at ei gilydd yn y pen draw. Isio bod yn eitha therapeutic yfyd? Mae'n gallu bod. Mae rhaid o bobl ddim yn hoffi gweithio gyda blawd. Dwi'n mynd deall na, mae fe yn eitha neis. Ond mae'n gallu bod braidd yn frustrating i rai os nag yw'n gweithio pob tro. Os ydw e'n edrych yn sych fel yna, tamed bach mwy o ddŵr neu o lath. Os ydw e'n eitha crymlu yn y bowl, bydd e ddim yn rhwydd i rolio mas. Reit, mlaen â ni yn sydyn at un fi wedi wneud yn barod, a wedi gorffwys, mae'n bwysig i orffwys yn ddelfrydol yn yr oergell, a dim mwy nac 20 munud. Mwy nac 20 munud, mae'r menyn yn caledu nôl, a wedyn chi'n ffili rolio fe to. So, fi jyst yn ei rolio hwn mas, bach o flawd, rolio fe mas, chi moyn e tua trwch, ddyn ni'n gweud, tua trwch pint. Chmo just dan 0.5 centimetr. Dim yn rhy dene, ond dim yn rhy dew chwaith. A chi'n gallu ychwanegu bethach eraill yn hwn. Lle chi ddod i bach o parmesan, lle chi ddod i perlysiau, lle chi ddod i hade ynddo fe. A wedyn, mae gyda fi tin bach fan hyn. Fi'n mynd ddefnyddio tin cacen, yn hytrach na tin quiche. Fi jyst yn teimlo bod e'n disgwyl yn eitha pert. Mae fe'n maint bach neis i fynd ar picnic. Fi'n ddefnyddio plat i fwy o faint na'r tin. Ti'n cael un yr un wedyn, yn ddim cwmpo mas. Na. A chi'n gallu gwneud cyfuniad gwahanol o'r llenwadau i bawb. Llenwadau o'r fillings i bawb. Felly, fi'n mynd ddod i hwnna mewn. Nawr, gynne, nes i ddechrau coginio hwn yn barod. Fi'n mynd hwnna dros y top, jyst i gael ymyl bach taclus ar y top, fel yna. Mae hwnna'n mynd mewn i'r ffwrn. Os oes gyda chi'r ffa pobi, mae hwnna'n gret. Os na, dwydwch chi mewn beth bynnag, dwi ddim yn disgwyl yn daclus, ond siwrne mae'r llenwad mewn, bydd e'n ffain. Ti'n mynd i weld hwnna, ta beth? Na, ti ddim. Ond i fita. So, mlaen ni at y llenwad, cyfuniad o lath a hifen a gwy. Felly mae dyn ni, fi'n mynd i wneud hwnna lan i tua 0.5 litr fyna. So, be di hwnna, hifen? Hifen dwbl. A mae hwnna wedyn, mae eisiau i bob 100 ml, mae eisiau 1 wy. So mae hwnna rhwng 4 a 500, felly fi'n mynd i ddod i 4 wy mewn fyna. A wedyn cyfuno'r cyfan, a mater wedyn o jyst llenwi yr crwst
gyda y llenwad a unrhyw cyfuniad sydd I chi moyn. So fyna mae gyda fi un llysieuol gyda brocoli, a fi di hanner coginio'r brocoli yn barod, fel bod ti'n bach fwy meddal. Right. A wedyn mae gyda sbigoglis tomato a cenhinen. Cenhinen, dy ffefryn di, yr bacwn a tomato fyna, y quiche Lorraine. A wedyn yr eog, y salmon wedi'i mygu, a cenhinen to. Fi'n dymdio bach o wynwys. Hwna'n neis. Salmon, Ie. So mae gyda fi'r trin yn y ffwrn yn barod, a wedyn y gyd dwi'n mynd i wneud, ddodwn ni yr un salmon fan hyn mewn yn y gwylod, gyda'r cennin, a jyst mater o llenwi hwnna wedyn. Halen y pybyr mewn yn y gymysgedd hefyd, llenwi fe, a fi'n tueddol, I fod yn hollol onest, I ddod I fe ar trei fach fel hyn, fel os oes yna unrhyw beth yn gellwn, dyw ddim yn ei mes ar wylod y ffwrn. Mae hwnna'n syniad da, achos dim byd gwath na llanas yn y ffwrn, oes e? Mae hwnna'n mynd mewn am tua hanner awr, a wedyn mae fe'n perffaith wedi seto ac yn berffaith yn o'r neu'n dwy'n. Na fe, Wel, a nes ti'n berffaith, jyst efo'r amser fan hefyd. A lot i'n fanna. Da iawn. Diolch I ti. Ie. Reit te, Quiche. Can I, Lisa, maen nhw'n barod a maen nhw'n edrych yn ffantastig. Ac arogolus, na. Ydyn. Felly, atgoffa ni nawr ten o'r tri gwahanol mai ti di wneud fan hyn. Wel, hwn yw'r un llysieuol. Dydys I tomato yn ddelfrydol ar y top I fi gael gwybod pa un o'na. As mae'n gyd yn gallu disgwyl rhywun peth ar ôl gwybod. Wedyn mae gyda ni'n fyna gyda, a dyma le fi'n gorfod edrych yn ofalus. Fi'n credu ta hwnna yw'r un ar eog a hwnna yw'r un ar quiche Lorraine ten. A mae'r rhain wedyn dod o'n ni mewn, so llai ddangos I chi. Waw. Mae'r hynna. Chi'n gallu gweld, mae bach o... Falle bod hwnna ddim cweit yn barod, ond hefyd jyst I ddangos I chi, gyda'r gweddillion toes, mae'n neud rhoi bach fel yn enwedig I blant bach falle, yn gret. Ond ti'n bod hefyd, ti moyn neud rhoi bach I gyd ar gyfer parti neu picnic, lle ti just neud nhw'n seis na? Neu neud un fawr ti'n torri lan, na fe? Ie, a mae'r rhain wedyn, just achos fi wedi dewis tin ar clip fyna, dim ond I dynnu'r clip I ffwrdd, mae hwnna'n cwmpo I ffwrdd, a dyle hwnna I ddod, wrth y gwylod, a chi'n gallu gweld mae'r rhain yn eitha, wedwn ni... Maen nhw'n eitha robust. Maen nhw'n eitha swmpus o ran llenwad. Wedyn ni fynd gyda'r hynna I wneud yr salad groegedd ma fan hyn. A ni yn meddwl, coch gwyn a gwyrdd hefyd, addas ar gyfer yr coronation, a hefyd I ni yn Gymru. Mae hynna wedi wneud fel yna yn barod. Wedyn bach o sydd lemon dros y top. Bach o olew. A wedyn just I godi y blas I gyd gyda bach o halen. Bach o perlysiau cymysg, cwpl o, neu dim cwpl, fwy na cwpl, o'r olifau yma, a mae hwnna wedyn yn hyfryd ac yn ffres I fynd gyda fe, a fi wedi gweini rheina fan hyn ar y dail bach yma, sef just wneud fel cwch bach mas o dail yr salad, just I gael dod I nhw yn unigol. Ac felly, nawr ten, chi moyn i'n cyfan neu chi moyn hanner bach? Rhan o un I fi, please. Rhan o un. Maen nhw'n edrych yn anferth ac yn neis iawn. Ti moyn y quiche Lorraine yn dwi ti? Please, ydw. O, gaf fi hanner hwnna gyda ti, de? Os di Lorraine ddim yn meindio? Fi'n credu tena beth yw hwn. So, na ni dorri hwnna trwy'r carnol. Ie, hwnna yw'r quiche Lorraine. O, na ge, eog yw hwnna. O, ti'n ma beth, na I drio hwnna? O, ti'n siŵr? Wel, na, fy'n gif Sian hwnna. Ti'n ma bach o salad, Sian, I fi'n gyda. Ie, go on ten, please. Diolch yn fawr iawn. Gaf fi hwnna. Diolch yn fawr iawn. So, wedyn, nawn ni dorri hwn ten. So mae'n werth dod I rhyw symbol ar y top I gwybod pa un I'n gwybod pa un yw'r pin. Hwnna yw'r un quiche Lorraine. A cwch bach o salad I ti fyna. A wrth gwrs feta wedyn dros y top hefyd I roi yr gwyn a bach o liw. Cofiwch allwch chi weld yr reseitio yma I gyd wrth gwrs ar dudalen Facebook Prynhawn da. Ac e-bostiwch ni os da chi eisiau mwy o wybodaeth. Neu Sian? O, mae hwnna'n neis iawn. Beth ti, Quiche Lorraine? Quiche Lorraine, ys gynnau. Gyda'r bacwn. A wedyn, os oes amser gyda chi, dros yr wythnos, neu diwedd y dydd, mefus, siocled, dod I nhw yn yr oergell, mae'r hynny hefyd yn teithio'n dda fel pwdin bach iachus. Ti'n arreith fyna? Ysgys ar chwi. Paid nagi nawr, neu Rydych amser dim dŵr gynnau. Diolch yn fawr. O'n i'n mynd I ddweud, lle ti'n bod yn cyddi rheina, yr melys o'r siocled? Newydd wneud nhw, na'r neu ffordd y gadw fan hyn yn y studio. Ie, so just toddi siocled mewn bowlen dros ddosblaned o ddŵr, a wedyn just I gosod nhw mewn. Mae hynna'n gret hefyd ar ben ffon bach ar gyfer y plant falle. A maen nhw just yn dechrau dod yn lleol nawr yn dyn nhw, felly mae blas neis yn nhw hefyd. A mae werth cael. Diolch ti, Lisa. Diolch, Lisa. Dwi'n o'r diolch. Mai fyw. Dyna ni am heddiw. Cofiwch am heno am 7 wrth gwrs. A fyddwn ni nôl gyda chi fori am 2 o'r gloch. Ie, mwynhewch weddill i'ch gwyl y banc. Be bynnag da chi'n neud. Diolch yn wylio. Pnawn da chi. Dara den. Reit, dŵr.